Ani hem chedamlo, guys. Thakleng. So hello everyone and welcome back to my new vlog. अभी हम लोग जाने वाला है फाकलेंग वाटरफॉल। फाकलेंग वाटरफॉल एक थेकराजान से लाइक 2 किलोमीटर जैसा डिस्टेंस है और लोंगनित से थेकराजान तक जाने के लिए 16 किलोमीटर ऐसा डिस्टेंस होगा। और अभी हम लोग रास्ते पे हैं, आप लोग देख सकते हो ये नज़ारा, क्या लोकेशन है, इतना अच्छा व्यूज़। देखो, यहाँ में खेती है, यहाँ में तामुल बगान। और आज मेरा साथ है मेरा दोस्त रमीली। हाय। हाय। तो मेरा दोस्त लोग और दो है और वो लोग पीछे में है, वो लोग को अभी हम लोग वेट कर रहे हैं। Lasi don atum, non nelitum kedam lake Thekrajan pu pirthe. Dak isi alangsun do pu, Phakleng alangsun pu. Dak Longnit pen Thekrajan kedam lake 16 kilometer ni dolang. Dak 16 kilometer dak Thekrajan pen alangsun an kedam ni 2 kilometer avelo pusi pu. Yo pu jirpo nangli rinti lo lake. Lasi non nelitum pale pu nanglitum video lang di mama. Neli channel subscribe ke lang subscribe non. So guys, अभी हम लोग जा रहे हैं, मेरा दोस्त लोग भी आ चुका है। So आप लोग मेरा चैनल पे नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और keep watching guys. आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है और आप लोग भी जरूर विजिट कीजिए थेकराजान पे। ज़्यादा दूर नहीं है, लोंगनित बाज़ार से 16 किलोमीटर पर डिस्टेंस है और जो थेकराजान से वाटरफॉल तक ओनली 2 किलोमीटर। So आप लोग भी जरूर विजिट कीजिए। So keep watching guys, bye bye for now. Non abang nelitum dak ik hem nanglelo yo. Dak non mari thik asi nelitum alangsun an palepo. Non nelitum ke dak pen anchoi lo, non abang ke alangsun kelang ni kebar lo yo. Pu pini guide master ke lo pu yo. Kechari, bhai kechari ta kosto. Konan kon helo bang ko dak pen. Dak pen 2 kilometer bak dolang. Alangsun amen abang ke koson ha? Alangsun amen ke Phakleng alangsun. Phakleng alangsun ini ke kopi pusi kir lo la mane. Labang ke chinine, labang ke Phakleng alangsun athe aphan amen si Phakleng. Oh, aphan amen si Phakleng pulo di. Masi alang ko ta. Dak pen kon helo lang ha? Dak pen 2 kilometer bak doji. 2 kilometer di. Oh, acha, acha. Dak loma views kelang me theke di don atum yo. Ya, labang shooting thu me mesa jo. Lahan, lahan jo kan na yo. Yo, dak lang yo. Dak lang ke actress nang puchar ting chen me melo. Pu la, jirpo na yo. Photo shoot lo lo yo. Adim lang me yo di location hai. Velo lang mesen. Oh, pu arni bang ring ma jo. Oh, hero yo, hero. Wah, ko hello. Nang si hit dat po. Guys, अभी हम लोग वाटरफॉल देखने जा रहे हैं यहाँ थेकराजान से। अभी यहाँ से हम लोग 2 किलोमीटर जैसा जाना पड़ेगा। वो पहाड़ देख लेना, उसमें ऊपर में चढ़ना पड़ेगा हम लोग। इधर में एक नदी है। Dak along area ke lang me ke pipi lo do ke. Dak along ke location aphan cholo. Langsun pen abang ke ting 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 ave ta. La jene ba. Thang Karbi pen na. Thu kimo cherap lo kadi. Jene ma Arlong Doma. Lapen Arlong Himipu to ho. Ba Tumon Nangthor kedo adim to ho. Kopan lo Tumon Nangthor kedo adim ke? Ba Langsun Soktup. La hok pen helo chala. Next ke nang next pon bang, next non abang ke Langsun, la Phakleng alangsun lang pon, next abang ke la Tumon Nangthor hai. Anglong nangpaklang po don atum nanglitum aphan. Yo, lapu alangli dolo, matha thelo non abang ke. Pu bhai ti dolo. Bang noi. Tum kai ke tame chunghong ding. Oh, yo nanglitum tame bang non lapu apirthe. Dak Thekrajan ma amen ta pachethang nang. Oh, helo, helo. Methang agari bike pen chevan betul Longnit pen ladan ke 40 minutes. Oh, an pen 40 minutes. Nangli jokji. Ako nangtum jongsi tempo nangdunji pusitame tempo ta do available. 40, 45 minutes. Per person mane inut along 400 bo. Oh, 400. Yo, inut along 400. Tovar ta nong mek pik lo, inglong tovar pusitame nong black topping lo. Oh, kaipho ajo lo thai bang, kaipho. Arum arum si dam lo. Oh, langroi yo kelang meso kele, kopi aroi lo lake? Oh, ha? Kurna Rongman aroi lo tho don atum lake yo. Kurna aroi de chithing yo. La aroi shooting lo ma dai. La non nelitum ke la aroi shooting lo tho dai yo. Ba, aroi langmepik. Ba ko, ke aroi lo, la aroi la chithing yo. Tovar methupik lo. Aroi shooting. Kelak si pho bat lo, nangkai. Oh, ko langmepik dam pirthe yo, don atum yo. Yo. Non nelitum kedam ke la langroi, langroi, langroi shooting lo dunpo, ledappo. Kurna Rongman hala, Kurna Rongman pu halaso lang aroi mene. Lahai Kurna Rongman pu aroi amen lo yo. Anke hala jirpo atum ke kengop chethon plok ma ke non kengop cheplok rinti lo yo. Cholo chepachang bong, kengop ta mo tovar krengon po yo, aroi kelang meso le kangsam kangsam aroi yo di. ये नदी का, रिवर का नाम है कुरना रोंगमान। अभी हम लोग का डेस्टिनेशन पहुंचने वाला है गाइस, ज़्यादा दूर नहीं। और वो रहा हम लोग का गाइड मास्टर। Kolo. Ko-an helo lang le ta bo. Di. 5 minutes. 5 minutes. 5 minutes to race. Oh, kole da bhag Milkha bhag. Hala lang chinglu aphan excited lo ke, ke kadon lo. Bro, ho. La kolo ma. Pini ke master si inglong pirthe si van der bo na lo. Dhoka delo ne lapu, te bohat si than ma van der jo. Kolo. He he, chini bo kolo, ingkan arong lo yo, lang tu ingkiok chuma chemala. Ingkiok chui pulote, ingkiok pangreng te la ingkan edet thalan ke, ingki pangreng me lang ke. Oh. Sono baideo la kolo ma. Oh. Chini hong ke chelon jon la. Arni bang ke class pen hem, class pen hem ke chepareng meme pini ke. Naduk do valo bo. New place explore longpo lo ke di. Koson apirthe kevang pen experience. Nangning koson, nangning karong tong ma, nangning ko-oi lo. Lapu inglong apirthe vang pen. Ning oi lo. Anke? Karong lo. Ning karong di. Mo next time vangthu lang ma nangjirpi atum men si. Porson apor long, porchuni long pulote. Lake mo matha detpo. Matha detpo di. Oh. Non lapu Hanse Sangho aphan na. Hanse Sangho aphan pa arjuli nang. Sono Hanse Sangho nangli dak inglong pirthe vang pen. Kayang e pirthe vang pen koson nangning. Ning karong lo. Ning karong lo. Anke? But lak bang si lak re lo. Lak re lo, kelak kelak thangthe lo. Lake kelak. Keleng dovek po. Oh, next kelang ho pen ho lo, gari ali lo lo, so ari da, anai tung gari. Kalang ma. Kona tovar lo lake. No, langsun a share julong de lo kangthu. Long bikok, ho puli bikok mana di nonte. Ene ke chini bang epon, chini bang avelang la. Social media mane YouTube along haida upload bang avelang mon. Atovar ta yo. Oh, non si nelitum keran keran pon tovar avelang. Nanglitum kadokave ta nanglang non lason. Mesen mesen adim exploring non nanglitum ta. Inglong along ba pirthe Thekrejan along. Nanglitum laso langsun vangji mate Thekrejan pirthe vangji pulote. Jo lapu. Bhaiti aphan nang contact non. Ahem dak Thekrejan dak. Dengji arong. Sudolo hem. Dak Hipocheng hem. Oh. Alangli dolo dak along pirthe nangkejai abang ke. Guys, finally हम लोग पहुंच चुका है। हाँ, finally we reach our destination। और ये रहा फाकलाइन वाटरफॉल। और देखो गाइस, आप लोग भी जरूर विजिट कीजिए गाइस। ये रहा। Yo. Oh, nano Phakleng langsun. Yo. Oh. Hala mai pilo le lang jun bon yo. Hoi, hoi, chalo. Lang jun me ma. Lang samu ma. Bro, koson lo. Ingsampik di. Kelak ong lo lake, dak nangkele nang kilometer 2 an kevang an chota lake, langset pute koson lo. Yo. To lang chuli ma? Lang chuli lang de, ingsampik. Oh, ingsampik ta adim ke. Pu nangkeja abang ke pini pu yo. La pu alangli, bhaiti. Ingsampik ta adim abang ke. Nanglitum jongsi lapu Thekrejan apirthe mesen mesen adim langji lapen. La nang si kaprek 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 adim lang lang pu ta alangli nang contact yo pu. Alangli Bhaiti Teron. Lapen jo pu. Mirmili ta photo ke enlok lo. Oi, Mirmili. Oi. Ho, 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 kala nang chala po. Chala po. Oh. Udah ya, nang chala yo. Ho. Attack ka ni ma? Ha? Attack ka. Da, tovar do ma? Oh. Do, athak arlun jo arlun de, mem. Do, athak. Kuma tuar eh. Oh, non athak arlu mo jo lahelo. Phakleng alangsun pu nangtum kadokave ta vang non, don atum jo, plipli lang bon chon jo, plipli jo. Na, kupe tuar eh. Welcome to Phakleng Waterfall. Woo! Enjoy. Phakleng. Haprai, dalam mana? Pilo kali klem eh, pilo, pilo. Ya, longchor di ma. Alak, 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 alak. Eko. Eko, thang thebo, thang thebo. Thang thebo. Lang situ. Sama ma? Sama ma? Yo, pulo chilo batik. Pilo longchor lang, longchor di ma? Oh, longchor di yo. To, to, to. Oi, lulut. Oh. Lo tha, lo tha. Oh. To. Oh, lahelo tong atum Phakleng alangsun pu nangtum kadokave ta vang non. Alangsun ke nangtum theklong thai po lake. Like mepik mate ingsuipik atum ta ingsamtop lapen non abangke rak hedi, adim thang la selam avelang, kecho adim mate nangkejui adim thang selam avelang, tovar ta avelang. Lasi pajo pajo nanglitum ta vang-ikbom non, vang-ikbom ladak rong asor tame ladak kelang adim bonai bompo, mate tovar hai ta selampo. Lang tame lang mepik, ingsampik lang hedi. Jo. Adim ke lahelo jo. Abi tame osomar pen ta, osomar ta van tame abi hanung ne tade lang sini adim lake. Adim ke la kaipho ajo jo, kaipho ajo arum jo. Alangsun amen ke Phakleng alangsun pu lahelo. Eko langsi ko chudang na lake lang. Chor selam jo. Arpu alangsun lo. Lang mepik non atum ta vang non lake nanghumri non jo. Yo. Latum ke langsi lo no ke. Neng hang lo ingsam top top lo. Adim mai lang mepik non atum lang cheng. Kaipho, kaipho phang ai se yo. Eko, eko, ingsam o. Kini chingkoi dup he. Actor atum saidede yo. Ani hem chedamlo, guys. Alangsun ke usan lo. Alangsun ke langmesen lo. Oh, nanglitum kadokave ta. Vang-ik non. Vang-ik non.